kapèk gita. Bupèk leka, bupèk leka. Bupèk leka ka meusaneuk that, bupèk. Peue lagu nyan ti? Ayo kan dia kata begadang, lagu begadang tu. Begadang. Cocok. Ha, lôn galak cit lagu nyan. Begadang. Begadang. Saban cit. Pèh leka. Ah, cocok kah, Mak? Cok nyan ti, Mak. Pèh leka. Tiga kata pon. Berarti. Lagu. Lagu rock. Aduh, pèh. Aduh, pèh. Bergadang jangan bergadang, kalau tiada artinya. Kita jeuet lagu, kupeutôk nyoe jeuet. Hana jeuet kukheun lagu, kheun leka lagu. Oke. Ha. Kheun tu. Nyala tak, nyala tak lagu ni? Pat cewek? Pat. Pat. Boleh. Pat cewek? Nyan hana kalon droe. Hana deuh sang. Hana, Pak. Nah, ikut dia wah, dia jak. Hana deuh ku. Kalau kupah lé. Hana deuh ku roh, pat cewek nyan. Nyan pat ikut dia. Rumah ai nyan. Nyan dah ikut dia, bang. Ada lah. Alah hai bang, peue dek-dek mencari cewek, kau mantong agak tanyoe bang. Preh hai dek, peurayu di hai dek. Keupeue nyan bang? Peurayu kah bunoe? Nyoe peurayu di. Halo dek, selamat malam dek. Malam juga. Pulang ke mana dek? Mau pulang ke rumah. Rumah di mana dek? Di depan sana. Bang, bang, muka jih hana beudeuh, hana lagak nyan bang. Dek, di kalang keunoe dek hai. Nggak ah, malu. Ah, malu-malu kecil lagi. Abang antar pulang ke rumah boleh? Boleh sih, tapi jangan semuanya ikut, satu aja. Keu lagèe nyan, nyang cewek nyan ka yue intat. Nyoe keu intat lôn ni. Bèk, bèk intat lôn lé. Lé jeuet. Hai. Bèk, bèk ribet hai, bèk intat sidroe mantong. Nyoe keu intat lôn. Leubeh gèt ka tanyong bak dek nyan lé. Dek, emangnya adek mau sama siapa? Adek sih maunya diantarin sama yang pegang gitar. Ya, na kadeungoe? Na kadeungoe? Bak lôn yue intat. Preh awak nyoe inoe, untuk kita lôn keunoe lôn intat cewek nyan lé rumoh dia. Keu beda trek man. Intat ka. Oh, jeuet, jeuet. Intat jih lôn. Mantap. Yuk. Hantu kaplung.